The Tulsa Professional Connector program will help you build a professional network and get in touch with highly networked individuals and professionals in your field of expertise. El programa tiene dos roles, los conectores, que son los líderes empresariales y comunitarios, y los conectados, que son inmigrantes, refugiados o graduados universitarios internacionales. این برنامه شخص وصل شونده را قادر می‌سازد تا در طی 3 مرحله ساده ذیل شبکه ارتباطی خویش را ایجاد نماید که شامل برقراری ارتباط بین شخص وصل شونده و یا کنکتی همراه با شخص وصل کننده و یا کنکتور، وصل نمودن آنها به خاطر داشتن یک ملاقات حضوری و راجع نمودن او به سایر افراد شامل شبکه ارتباطی شخص وصل کننده می باشد. Hi programming ngim na ahile na sep kizop na tang dai sem na ding na sep na field sung thu te theitel na ding le Tulsa khosunga ake sampen pen na sep banghiam chi tel na ding hi connecta te khyang pan na sep zon dan le na sep maila ma ding feedback tom zong king a ding hi. To learn more, visit our webpage and contact us.